Hi, this is Rob Fretwell for MCM London Comic Con. I have with me here Hashimoto-san, who is the producer for Dragonball Z, Battle of Z, which is available on Xbox 360, PS3 and PS Vita. Hi, how are you? お元気ですか? Hi, nice to meet you. で、お元気ですかっていう元気ですか? もちろん元気です。Yes, of course I'm fine too. Thank you. And first of all, welcome to London Comic Con. Have you been enjoying yourself today whilst you've been around the place? 今回のロンドンにようこそいらっしゃいました。今回の MCM イベントどう楽しんでますかでしょうか? はい、会場の熱気がもう本当にすごくて、来てよかったと思っています。And also, this event enthusiastic, and all the people around here is so exciting. It makes me so exciting. Oh, fantastic. Could you tell us a little bit about the upcoming game and its new features and basically what's new in the video game world of Dragon Ball Z? 今回のゲームについて新しい仕様とか教えてください。特に過去の DBZ ゲームと比べてどこか変わったかどこか新しいか教えてください。はい、今回のゲームはですね、チーム乱戦アクションということで、4人でチームを組んで戦うことが大きな違いになっています。So most big difference between players DBZ game. This is we call team melee battle. So players gonna be meet up team up with 4 players, and they're gonna battle against multiple opponents. そしてもう一つ、オンラインでマッチングした世界中のユーザーと一緒に戦う最大8人で戦うことができるのが大きな違いになっています。And of course, in the online, you can match up 8 other players, including yourself, all over the world. And you can, have a great excitement, online battle with your friends. And can you tell us a bit about how the team gameplay works? I understand that now you have the Genki gameplay feature is in the gameplay as well. Could you tell us a bit about that, please? 今回オンラインのチーム戦としていろんな仕様が入ってますけど、例えば元気の仕様も入っていると思います。その元気仕様についてちょっと教えていただけますでしょうか。はい、まずゲームの中で元気ゲージというものがあります。こちらがですね、相手を攻撃したりとか、共に連携する攻撃を行うことでぐんぐん溜まっていくゲージになっています。で、このゲージがガーって溜まるとカメハメハやギャリック砲という必殺技を放つことができるようになっています。And first of all, you can find Genki gauge. It's it's on the top of the screens, and if you launch attack on the opponent, or you can give it like some co-op actions, that gauge is gonna be charged up. And as far as gauge charged up, you can launch more strong attacks such as Kamehameha or Gallic guns. How is the team gameplay going to work in the story modes? Because obviously it follows the manga of Dragon Ball Z. Could you tell us a bit about that? 今回ストーリーモードはどのようにして、チームとしてチームバトルとして機能しているのでしょうか。今回ストーリーとしては漫画のストーリーを追っかけていると思いますけども、どのようにして機能しているんでしょうか。はい、今回収録されているストーリーとしてはドラゴンボール Z の戦いサイヤ人から魔人ブー編までのお話と映画のブロリーであったりクーラという強敵たちのバトルを再現したミッションを収録しています。で、このミッションというのが原作の物語のシチュエーションを再現するという形になっています。例えばベジータと戦うミッションなんですが、本来悟空とベジータ1対1で戦っていく内容になっているんですけども、今回ゲームの中では4人のチームでベジータと戦うというようなゲーム的なミッションとしてアレンジされています。Okay, this game covers the story mode. It's going to be, we don't say story mode, but the single player mode. It's going to cover from the Science Saga to the Boo Saga and several other saga from the movies. And we are using those stories as a situations in the missions. So in the missions, we use some of the elements of the story and bring into the mission. And for example, battle against Vegeta, and usually in manga or anime, Goku fights against Vegeta with 101. But in this game, in that particular missions, you're going to fight against Vegeta with 3 other your friends and form a team and fight against Vegeta. That gives us some totally new DBZ game experience. With the terms of the characters in the single-player mode, obviously if you're taking from the manga and from the films as well, how many characters are going to be playable throughout on release? 今回漫画とかアニメとか映画とかいろいろなところにキャラクターを入れていると思いますけども、総勢どのぐらいのキャラクターがプレイヤブルとしてゲームに実装されますでしょうか。はい、ゲームプレイヤブルキャラクターとしては総勢約70名のキャラクターが操作可能になっています。
And as a playable characters in this game, it's about 70 characters. It's going to be included. No, that's fantastic. And will that include people even from the latest films, such as the first film in almost 20 years, the Dragon Ball Z Battle of Gods? 今回その70の中に、一番最新の映画であるバトルゴッツからもキャラクターが入っていてするんでしょうか。してます。はい、今回ですね、ドラゴンボール Z 神と神、バトルオブゴッツから、スーパーサイヤ人ゴッド孫悟空、破壊神ビルス、そして、ウィス、この3キャラクターが、参戦することになっています。Yes, and also from the latest movie, Dragon Ball Z Battle of God, and you can find Super Saiyan God Goku and the God of Destruction Bills, and also and with those three characters going to be joined into this game as a playable. And obviously, as it's coming out on the PS3, Xbox, and also on the PS Vita, can you tell us a bit about the differences between the consoles and the PS Vita version? 今回3機種でリリースされるということですけれども、据え置き機とビータハンドヘルドの違いがもしあるんでしたら教えていただけますでしょうか。ゲームの内容そのものについては、プレイステーション360、そして、ビータの方では、大きな差はないんですが、プレイステーションビータの、特殊の機能として、アドホック通信モードに、対応しています。こちらが、アドホックモードで、4人とか、8人持ち寄って、プレイすることができたり、また、プレイステーションビータと、プレイステーション3の方で、クロスセーブに、対応しているので、外出先では、プレイステーションビータ、家に帰ったらプレイステーション3というような形で、ゲームを行うことができます。As a game contents-wise, it's going to be same among the platforms. But for the beta, because we use ad hoc connections too. So if you bring your friends, you can connect. You can use ad hoc system, and the same place you can play up to 8 players too. And also on this beta and PlayStation 3, we're using a cross-saving system. So if you're going to bring your beta outside and playing the Dragon Ball Z Battle of Z and going back to home, using save data, and you can continue playing with your PlayStation 3. That's a fantastic feature. And just a couple to wrap up. Obviously, Dragon Ball Z has a huge global following, and with this game, there really is a lot of potential for the online mode. So, with this and the global battling mode, could you tell us just a tiny little bit more about how different players will interact with one another online? Sorry, just one. Just one. Yeah. I'm sorry about it. That's okay. No, that's fine. So you just want to ask about there's lots of so online features. So you want to have a little bit feature of the. Sorry, just last part I was missing. Yeah, just how the different team players can kind of how they play with each other and how it will connect to the Dragon Ball Z community. Community, Dragon Ball Z World kind of stuff. Yeah. How the team battle going to be connected to Dragon Ball Z World in the game. How's the format? I'm sorry about it. That's okay. No, that's fine. I missed the last part. 今回ドラゴンボールっていうのはすごく大きな世界観があって、今回それでオンラインモードとかチームバトルっていうのもフィーチャーされたと思うんですけども、もう少しそのオンラインでのチームバトルっていう要素をが今回ゲームとしてどのようにそのドラゴンボール Zのゲーム世界観とかそこにマッチングできるというのをゲームシステムちょっと教えていただきもう少し教えていただけますでしょうかっていう。オンラインモードのゲームの内容ですね。About the contents of online, yes. Team. そうですね。オンラインに対応したモードとして、マルチミッションモードとチームバトルモードという2つのモードがあります。まず、マルチミッションモードというのが、1人用のミッションを、1人用のミッションだと1人と、CPU で動く3人のキャラクターと一緒に戦うんですが、マルチミッションモードはこの、3人が、それぞれのプレイヤーになります。なので4人でマッチングして、共に協力して戦うミッションがマルチミッション。そしてそれに対してチームバトル、モードというのが、オンラインでマッチングした、4人のチームと4人のチーム合計8人で、戦うことができる、モードになっています。バトルロイヤルだったりスコアアタックだ、スコアバトルだったりと、4つのモードで遊ぶことができるようになっています。それとドラゴンボールの世界観っていうのがどういうふうにオンラインで組み分かるかっていう。Sorry, just miscommunication. That's okay. No, that's. So I just want. So how the online play, a little bit more online play elements, how it's going to connect to the Dragon Ball Z world.
right? Yeah. そうごめんなさい。ですね、オンラインのプレイがモードっていうよりかはオンラインの機能があるじゃないですか、モードとかいろいろ。それがどのようにしてドラゴンボール Z の世界観とマッチングしているか、それがどういうふうにこれをオンラインをやって、いろんなモードやって、これはドラゴンボール Z の世界観とか雰囲気とこれがマッチングしているとか、どういうふうに組み合わせているか、そういう形です。はい。そうですね。今回そのゲームの中で元気というキーワードが大きくフィーチャーされているんですが、この元気というものをですね、ミッションがクリアしたとき、スペシャルボーナスを手に入れてミッションをクリアしたときに世界のユーザーに対して元気を送ることができるんですね。でその元気というのが象徴的にメニューの画面で地球の周りに元気がうわーって回っているんですが、この世界中に広がる元気というものが、ドラゴンボールの、ラストで世界中の元気を集めて、魔人ブーを倒したというようなところにも、象徴的に、合っているんじゃないかなというふうに思っています。Okay, it's called word Genki. It's in English. It's called word energy. And this feature is, when you create a mission, and if you satisfy 13 conditions at the end of the game missions, you can send your energy, remained energy to the world. And it means, when you, for example, another player, if they try to, collect the Genki during the gameplay, they can collect energy from others, all over the other world peoples. And then that was also visualized in the main mode. The Earth was placed, and also the Genki, the ball, energy ball, was moving around the Earth. And you can find lots of like a shooting of the energies from all over the world, and also shoots out energy from that energy ball to the world, into the Earth. So that was kind of like a visualized how Dragon Ball, when the Goku was asking lend me your energy, he lends energy from all over the world. And same thing can be we like try to create in this game. So you can send your energy and you can lend your energy from others in all over worldwide, Dragon Ball users. That sounds absolutely fantastic. Yeah. I'm definitely really looking forward to this game. Is there anything you'd like to say, obviously, about the release and it coming out, and any message you have for any fans of the series? これでちょっとラップしたいと思うんですけど、最後にもし発売日とかその他情報、またファンに向けてメッセージがあればぜひお願いいたします。ドラゴンボール Z バトルオブ Z、発売がですね2014年1月24日、年明けですね、発売するので楽しみに待っていてください。そして、さらにもう一つ情報として、ダウンロード体験版を用意しています。これはXbox360、PlayStation 3、PlayStation Vita、3ハードすべてに対応しているんですが、この体験版を遊んでいただくとなんとセーブデータがですね製品版の方にも引き継げると。なのでもし、どんなゲームかわからない、ちょっと興味があるんだけどっていう人はこのダウンロード体験版をダウンロードしてぜひ遊んでみてください。For this game, Dragon Ball Z Battle of Z, and for the Europe, it's going to be released on January 24th in 2014. So, and also we have one another news is we are planning to, creating a downloadable demo. And this one we are planning to have sometimes in December 2013. So, and in this demo, and of course you can play both a single player and also multiplayer online too. And one big thing is you can, for a couple of the gameplay data from demo, you can carry over to the retail version too. So maybe you can take some advantage, when you play the retail version. So if your friends, anyone who likes Dragon Ball, if you have interest in this game, but if you don't know about this game that much, please try to download this demo